Mui bidecóttu thiañ diyum kurban goríbolla, mui niyot goijjóm kurban halla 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 halla. Thiañ diyum de, thiañ diyé de íba. Íba óilde kurbainna borat dóiya diyé mui domor, kintu mui óre zogorá aiyé, ar zonor nam hoiyóre zogorár, yían keén óibo? Mui diyum de thiañ, tuáñra kurban goró. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sár, tar mosalar kúlasa óiye de. Uggwá maincé baáttu kurbani diyé, kempor mazé dóro na egana gucír hañsé. Tóile motta dói aiyé halla halla, hone hone, kurbani goru íbar bák hone hone har har yíantu íba hoi fare. Alki zobe goríbar somot de ítara ki nam dóra foribó náki nam no dóilleyo ói zaibó goi? Onorar muúntu añár bái sualor juab lehá dóri, فأقول بالله التوفيق. Añár bái sualor juab. E mosala yían wadeh. Honikiyá zodi kurbani kinibar somot de niyot goille, na bóle añí januar íba kurbani gorídde, yáni folanar torfottún kurbani dibálla, nizor torfottún kurbani dibálla, añár bouwor torfottún kurbani dibálla, añár fuar torfottún kurbani. Endilla kinibar somot niyot goille ói zaibó goi. Otoba one zeéñtte one zobe gorór, yían mazé de one halla halla kurbani gorór yían, kurbani gorór de Allalla, hár torfottún, hár torfottún kurbani Allalla gorédde. Yían one niyot goille ói zaibó goi. Kolobe kolobe niyot goille ói zaibó goi. Hámaha yían mazé nam dóronnan corot no, zoruri no. Kiyá? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de ki, "إنما الأعمال بالنيات." Zedún amal saleh asé, one kurbani gorór, sodka jariya gorór, zakat adai gorór, nomaz forór, ruza rakór, umra gorór, hoj gorór, amal saleh inor mazé niyot goille ói zaibó goi, niyot zaga óilde ki kolob. Zubane hoón zoruri no. No dehón na, añára eçe uwá hodúne Furkaniyar mazé, moktobor mazé ustad ókkole hodún duk goríyore dua cíkaiyé, nomazor niyot cíkaiyé. نويت أن أصلي لله تعالى ركعتي صلاة الفجر فرض الله تعالى متوجها إلى جهة الكعبة الشريفة، الله أكبر. Hoto fiça há félaiye ustade. E dua íba cíkibolla bóli ore. Subhanallah ya akhwan. Yíanor mosdor dóto ói no fari, hone cíkaiyé de, hone neelaiyé de cízin. Kiyólla niyot cíka gorér? Zorurot nai. Kiyólla niyot kodi ba kolobe kolobe goille ói zaibó goi. Niyotor zaga óilde ki kolob, dil. Zuban no to, zuban loi hono taalluk no raké, niyot kodi yían loi re. Añí buzá zani né hoi no fari. Añí buzá no zanile tani tani buziba dire bái enekkol. Lehaza ze manúic óiye kurbani januar di félaiye kurbani goríbolla, íbaye kinibar somot niyot goille ói zaibó goi. Te zobar thaimor mazé one kolobe kolobe niyot goille ói zaibó goi, íba an fulan, an fulan, an fulan. Há, albatta. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame keéngorí kurbani goríbar thaimor mazé hondilla alfaz estemal goijjé, keén hoiyé, yían zodi hubuhu tuñí zodi estemal gorí faro de óile yían sunnot. Ekkán mustahabi ciz one adai goijjó. اللهم تقبل مني ومن عن فلان، عن فلان، عن فلان. Buijjó né hotá? Tóile endilla Allahu Akbar hoiyére, اللهم تقبل عن فلان hoiyére, yían mazé zikir goron nan, yían óilde ki mustahab, wajib no. Zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallam zikir goijjé de sabit asé, sóhi nasor dara. Eddur fokot. Ekkán mustahabi ciz, yían hono wujubi no. Tóile one zobe goríbar somot one niyot goille ói zaibo goi. Aham ciz óilde ki, Lillahi subhanahu wa ta'ala, onóttu sóhi niyot yián óilde aham jinis. Ze hono ebadot gorir somot taqarrub ilallah, onor niyot zodi saleh óile, ala hasbi niyya, qadr niyya, Allah subhanahu wa ta'ala onore ajor dibo. Kiyal goijjó né ze? Etolla buli ore, e somosto gura gura ciz inor mazé añára beca beci ehtemam goron zoruri. Hodin nowafil cizore añára forozor mazé, wajibor mazé, wajibat dorojar mazé loi zai. Yián óilde ki boro afsos. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formar, "Ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum." Dinor mazé gulu nai. Ebadot hodin tawqifiyya, kama yaridun nassu ala mashru'iyyatiha. Zendilla nos warod óiye endilla. Yar baáre hono ham nai ar. Etolla buli ore murubbi ókkol, boro afsos añára, hás gorí hodún báiyainde, gura gura hodún sunnotor ciz, mustahabi hodún ciz, ciz inore añára wajibor dorojar mazé loi zai, ere gulu gorí felai. Hámaha gora foribo en hoi felai sunnotore. Zendilla niki nam zikir goron, an fulan, an fulan, yián wajib no, yián ekkán mustahabi ciz. Goille nam dóille alhamdulillah, no dóille hono osubida nai. Kurbani sóhi ói zaibo. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wade. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.